نرجع لكم مستمعينا ومشاهدينا على قناة راديو كيباك بلوس. نقول للمستمعين والمشاهدين انه خلاص درك بما انه عندنا l'équipe الحمد لله ما شاء الله، donc جاونا pas mal de bénévoles، des jeunes très actifs راهم يخدموا معنا في la régie. Donc on a repensé encore une fois à rediffuser هاد l'émission على radio، web radio. Donc اللي يكون في الطريق ولا يكون برا، donc il a pas la possibilité انه يشوف la vidéo ولا يكون يسوق ولا par exemple، mais يقدر quand même يحط la radio يسمعنا. Sinon عندكم bien sûr le meilleur moyen، c'est de faire YouTube/Radio Québec Plus. وراكم تفرجوا en ce moment، تفرجوا في Mag Plus. من بعد ان شاء الله راح تجيكم l'émission نتاع l'index تاع سليم شويب. Mais en attendant كنت مع فاروق، donc كنت نقصر معاه باش واش كذا. بصح شوف جمال طلع له السكر اليوم، واش بك جمال اليوم؟ برد، على بالك بلي غدوه رانا نعاودوا ل moins 18. او. شوف ربي انا غادي moins 18 environnement كندا هادو ما شاف كيفاش. هذه الحاج ما قلناش على هذه. حاب يخدم على روحه، donc يسخن الحال، على بالو باللي ما كاش اللي يشوف ليه. حنا خلاص على بالك نحينا وقلنا ربعات، واباك فاروق يبعث في التصاور تاع معاه في الحشيش. عندنا خونا تانا رابح يبعث لنا في الحشيش. C'est pas fini، donc en attendant هذاك ما يجينا الصيف، انا اليوم نهضر لكم على السكر، نطلع لكم شوية سكر. في السكر، ايوا OK، حنديروا على السكر. كيف السكر الابيض هذاك نحطوه في لا لا، c'est pas السكر، السكر هذاك يدير diabète وكاع، هذاك ماشي مليح. OK، جمال généralement يجيب غير الحوايج المليح. حاجة مليحه، حاجة اخرى وثاني qu'on facilite l'intégration تاعنا. دوك نسهل لك، دوك في l'hiver كي يهبط لك السكر واش دير انت هنايا؟ لازم باش تطلع السكر تاعك تروح la cabane à sucre. ولا تنرفيك مرتك. Pour le moment مازال ما لحقتش ليها انايا، شوف انت pour le moment ça va. Donc كيما نشوفوا في la prochaine photo، la cabane à sucre. La cabane à sucre. تاع la cabane à sucre. C'est quoi la cabane à sucre هذه؟ دوك نشوفوا la photo justement. Donc généralement كيما اسمها، كيما قال لك، c'est une cabane، la cabane à sucre. La cabane à sucre, donc c'est une cabane construite au milieu d'un bois. هذه نشوفوا. هذه هي. واو واو. صغيرة شابه كيما هكذا. Mais اسمح لي، هاد يكونفيرمينا برك الحاج، هاد le climat اللي راهو فيها دركا مصور، c'est quoi؟ C'est l'hiver، c'est الخريف، c'est كيما كي تشوف les couleurs كيما هكا تعرف بلي c'est l'automne. L'automne. L'automne، l'été indien، changement de couleur، هذا هو. Donc les changements de couleur في les arbres، رانا في l'automne هنايا ماشي دركا هذه. ايوا. Donc la cabane à sucre كيما تشوف، généralement c'est une cabane construite au milieu d'une érablière. شو l'érablière هذه؟ Érablière. نعم، sablière. انا Sablière، l'érable، تعرف الورقة اللي في ال drapeau تاع كندا؟ احي، هذا jamais فهمت علاش حطوا ورقة، حطوا ورقة تاع شجرة هذه وجات. شجرة ايه، كيما لبنان داروا تاع الزيتون ولا داروا هنا تاع l'érable. اي معليش، الزيتون يتكلم، انا ما فهمتش l'érable واش يديروا به. Eh ben la cabane à sucre، le sirop. صنوبر، صنوبر تاع لبنان. صنوبر، صنوبر. صنوبر. Donc c'est le sirop d'érable، و l'érable هذا c'est spécifique لكندا. يعني ما تلقاه غير في كندا؟ تلقاه في كندا، كاين في كندا، كاين ailleurs، mais اللي كاين في كندا هنايا عنده خاصية مع la météo، مع ال climat هذا. Donc هنا يجبدوا منه sirop d'érable. D'accord. هذا هو. Donc الشجرة اللي يجبدوا منها. يجبدوا منها sirop d'érable. لو كان نعاود نولوا شوية على cabane à sucre، هي قبل ما يجوا les Français هنا، les premiers qui ont atterri هنا كيما جاو في كندا قبل، donc c'est les Amérindiens هما اللي كانوا من قبل هنايا. يعني الهنود الحمر. اللي كانوا من قبل. Donc ماشي الهنود الحمر، ماشي حمر زعما، بالك صفر وبالك كل واحد اخرى. احنا قرينا عليهم بكي يقول لك الهنود الحمر. تاعت في ال western هذاك خاطي، هنا رانا في ال nord، انا باردين البرد. خطيط ال western، خطيط ال western. Donc c'est les Amérindiens هما les premiers qui déjà savaient comment extraire هذه la sève، ومن بعد les Français داوها من عندهم. Mais هما من قبل كيفاش كانوا؟ Donc قبل بالك نفهمك شوية في le principe تاع le sirop d'érable. الشجرة l'érable هذا هو دركا هنا في l'hiver كيما الدب كيما الحيوانات يماغازين، يدس روحو شوية السكر. يبرني معناتها. يبرني، parce que pour démarrer نتا في الشجرة عندها la cuisine تاعها في الوراق الطيب وكلش، يلزم لها ال soleil، ما يلزم لها السكر. ما شاف لك عقل هذاك اللي قرينا في ال sciences؟ إيه. ها النص الناقص والنص التام ولا la sève brute ولا sève من تماك يلزم لها شوية. هذا هو نشوفوا فيه la sève هذه. هذيك تما. Donc قبل هذاك السكر كيفاش يطلع؟ Avec la الشجرة دس شوية سكر، ومن بعد كي يلحق الصيف، الربيع je veux dire، كي يبدا، donc هذاك va l'aider à démarrer، تخرج هذوك الورقات الاولين، ومن بعد الورقات هذوك يبداو يطيبوا رواحهم. Mais قبل ما يبداو يطيبوا يلزمك démarrer la cuisine تاعك. يعني هنا ال slide هذا اللي نشوفوا فيه خلاص c'est bon طاب. Donc هنا راهي في la période مازال ما طابش، donc عندها un peu de sucre مدسوس. ومن بعد la météo تاع دركا اللي هي خاصية غير الكيباك، ailleurs ما نقدرش نصيبوها. donc لازم يكونوا les nuits كيما دركا moins de 5، moins de 0، و le jour plus de 0. donc في le gel. deux temps. deux temps. في le gel، في الليل le gel، الشجرة تجمد. تجمد. ايوا، تقلص. donc elle va تجبد الماء، الماء اللي في الوسط تجبد الماء. يعني t'exercer une pression. une pression، هذيك la pression تطلع الماء. وفي النهار y a un dégel، parce que رانا plus de 0، y a un dégel، هذاك le dégel يرخي روحه. donc الشجرة هذاك الماء اللي طلعته راه تماك pompé. donc لا، كيما يقولوا se contracte ومن بعد se dilate. Se décontracte سيدي. alors هادو les Amérindiens داروا ثقبه، كي داروا ثقبه سال الماء. c'est aussi facile que ça. هذاك هو، parce que هي راهي مgonflée، مبومبيه، معمره بالماء. وهذاك الماء فيه السكر. les Amérindiens هذاك الوقت كانوا يسموها la boisson tonique. تعطي l'énergie، هي déjà فيها sucré. شغل Red Bull naturel. c'est ça، فيها سكروز وفيها متم. هذه la moindre des choses، دير ثقبه، عمر في الاخر واشرب. ومن بعد هما avec le temps قال لك بداو عرفوا باللي كاين السكر. donc y avait mais اسمح لي، كيفاش عرفوا باللي كاين لداخل liquide؟ هي généralement peut-être une erreur ولا واحد غير تقبل الشجرة كيما كسالو الماء شرب par hasard. كاين كاشي fusil tire على كوبوي ولا صلحت في شجره. كيف صابها، كيف la première fois ما على بالناش. mais هما قبل ما يجوا les Français هنايا، donc قبل ما يجوا كانوا déjà les Amérindiens كانوا ils utilisaient cette technique. يشوف فيك ناقصك الريش، عماك تولي amérindien على بالك. بالك السلالة تاعي، donc c'est jamais. عندك في الشبه شوية. donc هما c'est ça. بعد donc y avait deux techniques. من بعد انت كاين بزاف الماء donc وكاين السكر. كيما دركا باش تخرج الكراميل تاع دير الماء يطبخ، هذاك يطبخ يطبخ ويبقى لك الماء من تحت. Donc le principe هذا هو. donc y avait la technique كيفاش تخرج الماء في الشجرة هذيك، دير une entaille. Donc la découverte، c'est que عرفوا بلي الشجرة هذه فيها liquide. c'est ça، كيما نشوفوا في l'image دركا. هذاك في الشجرة avec un tuyau، avec كيشغل manivelle هكذا. يعني يديروا، c'est ça، يديروا الثقبه، وهذيك الثقبه يسموها entaille. هنا يحسبوا les entailles، يقول لك un fermier acériculteur اللي يخدموا ال sirop d'érable يعيطوا لهم، يقولوا لها des entailles، يقولوا j'ai 28000 entailles. كيما نقولوا حنا عندي 28000 vaches ولا 28000 ولا 20000 ولا 1000 vaches. هذو اللي يديروا، اللي يسموهم les acériculteurs اللي يخدموا ال sirop d'érable. Les acériculteurs. L'agriculture يسموها l'acériculture ou acériculteur. Donc on vient d'apprendre un nouveau mot، l'acériculture. Donc هذا يقول لك انا عندي 20000، 28000. La grosseur تاع le producteur هذا c'est en entaille. L'entaille هي الثقبه هذيك اللي دايرة في الشجره. والشجرة هذيك donc يديروا ثقبه، نركبوا فيها هذيك la chaudière من التحت، يعمروها كما كنا نشوفوا في l'image. Donc كي تعمر هذاك le seau راه يجوز، كيما نشوفوا هذاك ال monsieur homme ثما كيفوت عليهم كاع. هذه c'est l'ancienne méthode، يفوت عليهم ويعمر. و la slide اللي بعد هذه نشوفوا la nouvelle technique. La nouvelle technique ماشي ضل الا عندك 28000، donc 28000 entailles تعمرها chaudière، تعمرها beaucoup. Donc وداروا la tuyauterie. اه OK، d'accord. هذوك les entailles ils sont reliés par des tuyaux كيما راك تشوف. وما فيها غير juste par des pressions برك. يعني غير la pente، les tuyaux par la pente ils vont être acheminés la cabane à sucre. Donc هذاك l'eau avec هو فيه غير 2 3% سكر برك l'eau نتاعك. Donc هما دركا لازم t'évaporer هذاك الماء، il faut séparer. Concentré. C'est ça، il faut séparer، نقص منه l'eau، تنقص له هذاك باش t'récupérer السكر. Les Amérindiens بكري واش كانوا يديروا؟ كان عندهم deux méthodes: يا اما ils le gèlent، يخلوه يجري، و à chaque fois كي gèle ينحوا la glace في la nuit. هذاك la glace اللي يركب من الفوق c'est de l'eau، l'eau هو اللي يجمد الاول. ايه، donc الماء يطلع الفوق. يجمد هو الاول، ينحوا la glace، couche، deux couches، trois couches، ومن بعد يبقى لهم un peu concentré. ولا une autre technique، كانوا يسخنوا حجره ويديروها فيه، ديك الحجرة سخونة يتبخر الماء ويبقى لهم la glace. Donc هذه les anciennes méthodes. يعني soit par le chaud، par le froid. Par le chaud، par le froid. Les nouvelles méthodes، c'est presque le même principe تاع le chaud، l'évaporation، كيما نشوفوا في la prochaine slide. Donc عندنا دركا les cabanes à sucre à l'intérieur، c'est ça، c'est des chaudières. هذوك اللي تشوف فيهم des bacs، يحطوا فيهم الماء ومن بعد من un bac l'autre bac، ولتحت راهم شاعلين النار، و généralement c'est avec du bois كيما عندهم، parce que جاية في الغابه، عندهم ال bois، ينقصوا المصروف على رواحهم، يشعلوا النار. و il commence à évaporer l'eau. Mais y a pas toxicité justement تاع le bois هذا اللي يتحرق، parce que كي تحرق يعني la fumée هذه elle va pas يعني تفسد؟ Non, c'est من تحت مبلع كلشي حديد، و la cheminée اللي تخرج لك الدخان من هيك de l'autre côté كيما شفنا في la cabane تاعنا هذيك والماء. mais كيما دروكا كاين اللي تقدر تستعمل الغاز ولا les nouvelles، mais généralement هما c'est beaucoup plus ما كان والو. يعني c'est artisanal. يعني artisanal ب le bois، الناس تسخن فيه، وكي تروح تما كيما تشوف c'est quelque chose de beau à voir كي تشوف. Donc هنا les techniques، من بعد كي ت évaporer هذاك الماء يبقى لك le sirop نتاعك، le sirop d'érable اللي هو في الكيباك. Le Québec, c'est 90% de la production canadienne et 70% de la production mondiale تاع الاخر. Le sirop d'érable il est concentré غير في الكندا، شوية منا في les frontières مع الامريكان في الفيرمون ثاني كي produisent يو، mais تقدر تقول باللي 98% de la production mondiale تاع ال sirop d'érable راهي هنايا في الكندا. Donc حتى même sirop d'érable دخل في l'industrialisation، ça il devient industriel يعني درك. C'est industriel، وعندهم ثاني la gestion de l'offre، عندهم une fédération، t'as pas le droit de vendre le sirop نتاعك، تعطي لهم هما يبيعوا pour gérer le prix ويجيريو. يعني كاين une banque de sirop d'érable. Voilà, une banque كي يعيطوا له l'or blanc du Nord. Ah oui. C'est l'or blanc. C'est parce que ça coûte cher aussi. Ça coûte cher. بالك c'est 60 dollars ولا تشريها بلا، هما يبيعوا ب les cannes، يحسبوا ب les cannes هذوك تاع ال gallon تاع بكري ويبيعوه، donc c'est Mais هو يعني كي تباع هكذا في les commerces يعني يشابه شوية العسل كما نقولوا هنا، كما نشوفوا l'image هذه avec c'est magnifique، ça c'est comme عندها شوية la connotation de caramel، mais كي نشوفوهم في القرعه. C'est du sucre، c'est كيما ال caramel، c'est du sucre، parce que انت السكر نتاعك كي تغلي تغلي من بعد يوليك genre caramel، mais moins concentré que le sucre نتاع الاخر، السكر تاع الشجرة هذاك سكاروز. هو à l'origine c'est du saccharose اللي فيه، وكيما شفنا l'image اللي جازت تماك. Donc une fois que on a extrait هذاك اللي concentré، غادي نحطوه la technique directement يفرغوه سخون chaud sur la glace. وهذه يسموها la tire. La tire. La tire، كي تروح cabane à sucre يقول لك c'est pour faire la tire هذيك، ومن بعد يعطيك un petit bâton هكذا وتدور تصنع زيغومار تاعك. ايه OK. ومن بعد c'est la sucette هذيك، كاين sucette généralement الدراري يحبوا عليها، ils raffolent de ça les cabanes à sucre. Donc c'est généralement c'est ça. C'est interactif، يعني شغل فيها. Bien sûr، كي نروحوا la cabane à sucre généralement يخرج بال tasse كيما هكذا ولا كيما في la photo هذيك، il va le verser هكاك chaud directement sur la glace، و chacun prend son bâton يستنى، و tu prends ترولي، tu fais rouler كيما هكذا و tu fabriques ta la tire sur la neige. خويا جمال، justement باش نرجعوا لل sirop d'érable، parce que حكينا على production et tout ça، mais c'est quoi الفوائد نتاع ال sirop d'érable؟ C'est quoi les bienfaits تاع هاد ال sirop؟ يعني c'est juste du sucre برك، غير الحلوى للدراري ولا كيفاش؟ هي كيما قلت لك في ال début، c'était اللون تاعها هذاك quelque chose qui، parce que l'hiver، علاش ils ont créé ça؟ Parce que l'hiver il y a un manque d'énergie, manque de nourriture. Donc, il fallait trouver quelque chose d'énergie pour passer l'hiver, parce que moins 30, moins 40, surtout على برا les cabanes à sucre. Donc, toutes sortes d'énergie, il fallait chercher. Donc, ça fait partie من ravitaillement. Ravitaillement, parce que واش عندك انت généralement يا اما la chasse، اللحم هذاك نتاعهم séché، la viande séchée و le poisson séché، وبعد il fallait une source de sucre كيما هذه ما يخلوش تروح. Donc c'est ça, c'est quelque chose. ومن بعد avec de ça ils ont c'était beaucoup plus généralement les cabanes c'était familial، chacun il avait sa cabane كيما هكذا. ومن بعد هما ils ont vu بلي y a du potentiel، يقدروا يبيعوا، c'est demandé، des gens qui raffolent de ça، les crêpes من تماك. Les Japonais c'est les premiers consommateurs au monde، les premiers importateurs de sirop d'érable. Sirop d'érable يبغوه بزاف. Je viens de voir justement, d'ailleurs, تحطت في le site نتاع راديو كيبيك بلوس انه ça a été prouvé scientifiquement باللي ال sirop d'érable il contribue bien باش ينقص en tout cas من l'effet تاع la maladie d'Alzheimer. هذاك c'est une étude، donc ça vient d'apparaître. Sûrement هو عنده des bienfaits تاع le sirop d'érable، parce que c'est quelque chose de naturel، donc c'est un sucre naturel جاي من الشجرة saccharose، sûrement فيه des bienfaits، surtout مع les autres ingrédients، parce que فيه des vitamines en même temps. C'est pas حنا نقولوا sucre، mais y a des vitamines naturelles تاع الشجرة اللي ندوهم منها تاع l'érable هذوك. يعني c'est le concentré تاع الشجره. C'est le concentré تاع الشجرة نتاعها كون Mais نديولها. ما كاينش un danger على l'arbre justement؟ Parce que نخمو تانا aussi على écologie، نخمو على nature aussi. L'arbre هذاك عندنا، bon، كاين 3 types d'arbres، كاين هما كاع c'est de l'érable، و l'arbre avant qu'il faut qu'il soit productif لازم يكون le tronc تاعو plus de, je pense, plus de 25 centimètres، quelque chose comme ça، يعني plus d'une quarantaine d'années. Donc انت الا حبيت exploiter غرس لولادك، يسمى لهم جايين موراك. ما نقدرش ن utiliser. Mais généralement les érablières، هذو الشجرة تعيش 300 سنه. الله يبارك. Donc انت كي تغرس déjà راه عندك الشجرة تاع 200 300 واحدة اخرى ولا. ما جداتي. C'est ça، donc الشجرة هي عايشه 300، راه عندك une érablière. Quand tu renouvelles l'érablière، généralement الشجر هذوك c'est dans 300 ans راه راح يعيش واحد اخر تماك. يعني كي نحيو لها ن extractiو ال sirop d'érable؟ Non. ما راحش نضروا الشجره. Non، ما تضرها والو الشجرة هذيك، parce que c'est juste une petite période، parce que دركا غير يسخن الحال la nuit، يولي يروح الجال هذاك تاع la nuit، خلاص c'est fini، la sève تروح. Parce que الا si tu te rappelles، parce que في les cours de sciences اللي ديناهم le début، واش عندنا؟ La plante في الاول c'est la sève، نقولوا عندنا la sève brute et la sève élaborée. La sève brute هذا le petit sucre، 2 3% de saccharose في الاخر مع quelques éléments يطلعوا مع في l'eau مع le xylème، ومن بعد avec le temps في الربيع تولي la sève plus élaborée، الشجرة تولي تبعث لها d'autres minéraux. هذاك l'eau لو كان تروح تستعمله قارص، il est acide، amer. على هذيك يقول لك hop، stop، هنا السكر c'est fini، هاي الشجرة بدات تخدم. Mais هذاك le premier sucre c'est juste pour démarrer، donc pour démarrer هذاك نقدروا ندوه لها، ما يضرهاش، وهما تانيك ما يدوش بزاف. Généralement الشجرة تعطيك واحد 2 2.3 ليفر، من نقول واحد 4 لتر ولا هكذاك باش تعطيك الشجرة هذاك من تماك. Donc c'est اسمع، انت محيرني على بالك ديالك، انت تكون من سلالة تاع Amérindiens، كيفاش على بالك بالحوايج هذو كلها؟ جدي، مانيش عارف، حنا يقولوا جدي جا من l'est، est-ce que دار من هيك وجا من لا، مانيش عارف انا. اسمع، نقول la régie، نطلب la régie يحوسوا على الريش تاعو مخبي quelque part هنايا. شكرا لك جمال. En tout cas الا كانش عندك d'autres images à nous montrer. C'est ça، donc cabane à sucre كي تروحوا ليها ça ressemble à ça. Généralement je vous recommande يعني باش تروحوا تشوفوا la cabane à sucre. Justement، انا اسمح لي ن interrompيك parce que نذكر culturel algérien، على بالكم يعني c'est pratiquement le centre qui active le plus هنايا في مونريال وفي الكيباك، يعني بارك الله فيهم les bénévoles اللي راهم ي activiو. و justement parmi les activités، il y a pas mal d'activités scientifiques، culturelles، de divertissement، tout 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 tout، il y a tout au CCA، mais parmi ces activités-là، il y a une activité justement qui s'appelle cabane à sucre، c'est ça؟ C'est ça، excursion. Si tu peux nous parler de ça يعني. Donc حنا كيما قلت لك داخله pour faire sortir خاوتنا وندوهم نورو لهم c'est quoi الكيباك، c'est quoi l'intérieur تاع كيباك، c'est quoi les traditions. Donc normalement في هاد la période tout Québécois لازم يروح يضرب شوية سكر، يطلع شوية l'énergie تاعو في la cabane à sucre. Ça fait partie من l'intégration. Ça fait partie d'intégration. تروح la cabane à sucre، c'est quoi la cabane à sucre؟ Généralement c'est on va dîner، نديرو un dîner تماك. ولا est-ce que درتوه ولا مازال حديروا؟ Non، ça va la semaine prochaine، le samedi ان شاء الله. Le samedi prochain. Le samedi prochain. OK، donc نذكر samedi prochain. البلايص كيف؟ Est-ce que مازالوا كاين بلايص؟ مازالوا quelques-unes برك، باقي 5 6 هكذاك ان شاء الله. وشحال يخلصوا؟ ليك انت ولا؟ لا لا لا، انا ما نخلصش انا. Non، هي c'est حنا نديروها c'est 35 $ و 25 $ pour les enfants. Mais les cabanes à sucre، le dîner الا تروح en semaine c'est moins cher. الا تروح بال week-end c'est plus cher، mais c'est à partir de 17، 18، 20، 25 $. Les menus هذو ال menu. Donc هذا هو في la cabane à sucre، كي تروحوا كاين un dîner، donc il faut faire attention في ال menu، parce que mis à part، donc هو عندكم هذوك في les pots، généralement يعطوكم هذوك les légumes، les marinades، des légumes marinés، parce que c'est toujours la tradition، ما عندناش légumes في l'hiver، donc les légumes sont marinés. Donc عندك betterave، عندك les choux، عندك مخلل يعني. مخلل داسينهم، يعني sont stockés. يعني la tradition في la cabane à sucre tout est stocké، البيض، les omelettes هذوك اللي تشوف فيها من c'est une omelette، les tartes كبار تاع لوملات. هذيك اومليت؟ هذه اللي منها. ماشي فطاير، هذيك فطاير انا. لا، c'est une omelette. واش عندك ثاني؟ بطاطا مغليه. مشرشم. بطاطا ماهيش مشرشم تاع النابه، احنا نقولوا بطاطا مغليه، بطاطا مش بطاطا مغليه. Donc هذوك و les saucisses bien sûr، les saucisses تاعهم كاين هذوك يديروهم la tradition تاعك، يديروهم ثاني بال sirop d'érable des fois، باش يجوا ب sirop d'érable. يعني البيض يفرغ. لها حلو. كلشي حلو، يدير هذا السوا واللوبيا، les fèves كيما اللوبيا. اللوبيا هذيك منا لازم، donc لازم اللوبيا. هادو تاعنا تاع البلاد هادو. ومن هيك كاين une soupe. واش تقدروا، حنا كي نروحوا on commande un menu végétarien. وكاين des cabanes à sucre حلال، يجيب لك les saucisses ويجيب لك اللحم ودجاج poulet ويجيب لك saucisses، يزيد لك هذو، mais le reste كاع هذوك تما. Donc si je comprends bien جمال، y a plusieurs cabanes à sucre. كاين des milliers، des milliers، كاين 13000 producteurs، و généralement chaque producteur عنده la cabane à sucre. Tapez juste cabane à sucre كيباك، يخرج لك كاع le site. غير هنا في لافال راهي معمره به، ما 30 minutes، une demi-heure maximum راكم في la cabane à sucre. Faire attention donc اذا رحتوا cabane à sucre ailleurs وحطوا، كاين عندهم d'autres spécialités. Les oreilles du Christ، و c'est كاع c'est la peau تاع les oreilles تاع الحلوف تاع le cochon، و qu'ils vont griller وتجي دايرين كي les oreilles كيما هكذا. عندهم البيكون، عندهم هذوك، c'est beaucoup، c'est tout ce qui est stocké، ال gras والسكر. كي تدخل un dîner في la cabane à sucre يفوت بها 6 شهور تاع السكر، كوليسترول ما يدومش. donc لازم ما تاكلش déjà واحد السمانه هكذاك باش ما تاكلش، mais généralement donc ils sont adaptés parce que les garderies و la communauté نتاعنا راهم يروحوا لهم، donc dites juste menu végétarien et vous allez avoir le menu تاعكم. ولا les cabanes à sucre حلال؟ كاين 2 3 4، تقولوا حلال، عندهم منيو حلال، juste tapez حلال، عندهم des menus حلال تماك. Ça c'est bien، ça c'est ça c'est très bien. في les cabanes à sucre تقدر تاكل كيما تحب، كيما قال لك la cabane à sucre. حنا كي نمشيو c'est un repas végétarien، donc تاكل غير اش بعد. وثاني qu'est-ce qu'on veut dire، ثاني شفت يعني غير حاجة de rien du tout، mais ça rapporte لكندا 750 millions de dollars، presque 1 milliard dollars. يعني finalement c'est pas juste une tradition، divertissement، il y a de l'argent derrière. Il y a de l'argent، il y a une activité. حنا par exemple في l'Algérie on peut faire la même chose. Par exemple النحل، عندك انت تربي النحل، ديري petite، واش يديروا؟ parce que من بعد نشوف في les autres كيما رانا نشوفوا هنايا. عاود لي واش يقولوا لها؟ La sériculture. La sériculture، الاخرى l'apiculture. L'apiculture، donc c'est ça. كيما نشوفوا في la slide هذه. عندك le dîner، بصح انت كي تروح تماك دار لك une petite ferme pour les enfants، tu peux faire une balade sur les poneys مثلا، sur les chevaux، sur Et ça coûte rien du tout يعني. Ça coûte rien du tout. معزة و ايه، mais انت كي تروح un enfant تخرجوا l'hiver من الدار، ما خرجش كاع، ويروح يشوف هذوك، donc ça crée une activité و ça fait bouger des régions. وهذوك les producteurs، généralement l'hiver on produit rien du tout هنايا، donc هما ils vont vivre، وراك تشوف presque 1 milliard de dollars. OK، donc يعني vraiment الحاجة ام الاختراع، يعني هذه هي، c'est que ما عندك والو غير الثلج والبرد، mais finalement قدروا يدخلوا بالثلج والبرد 700 700 دولار. 1000 دولار. Donc انت tu peux faire la même chose، par exemple un apiculteur في الجزائر اللي يبيع غير العسل برك. العسل. Une petite cabane كيما هكذا، يصنع الحلوى تاع العسل، البغرير بالعسل، الاخر بالاخر، يكري un dîner، الطعام بالعسل، inventer. و même الولاد صغار يروحوا. إيه. تدير الدجاج منا، دير من تماك، و des tables و une partie place وين يلعبوا الناس. Donc parce que c'est ça، العسل يقول لك ها ما طاش، ها تباع، ها مرضو، ها ما مرضوش، non، créer une activité au cours de ça و ça fait rentrer de l'argent، ça fait bouger، ça fait une autre source d'argent لل pays ولهذاك l'agriculteur. Donc انت كي تشوف تقول سبحان الله العظيم، شجرة راك تشوف واش داروا بها. Donc هنا والخير اللي عندنا حنايا déjà هنا ما كانش عندهم، راك تشوف ما انا toute l'année tu peux produire tout ce que tu veux. حنا presque يعني déjà tous les mois presque، surtout في les villes يعني الفوق، يعني ربيع تقدر تقول ما بين ربيع وصيف، يعني حتى الشتاء ما كانش شتاء بارد ولا يعني باش décourager الناس تخرج، ولا au contraire، يعني تقدر تخرج وقت ما تحب، يعني même الشتاء تاعنا اللي doux، يعني حنين ماشي. Donc par rapport à moins 20، moins 30، moins 40 هنا، ils ont créé cette activité. Donc peut-être في les hauts plateaux بالك توصل moins 1، moins 2، يعني c'est supportable يعني. Supportable، وتقدر تخرج و tu peux créer toujours، tu peux faire quelque chose، donc ça peut toujours bouger l'économie تاعك، وما كانش une journée وين مبلعه moins 40 ولا هذيك، donc c'est C'est ça. شكرا لك جمال، عطيتنا يعني pas mal d'informations، وكل يوم جديد مع خونا جمال. تقدروا تكتبوا لنا bien sûr على l'adresse اللي راهي en bas d'écran، radio@imarab.ca، هذا plutôt هذا c'est l'adresse نتاعنا اللي تقدروا تكتبوا عليها، لكن كاين la page Facebook، تقدروا ديروا des commentaires، تقدروا تبارطاجي. وانا نقول لكم justement je vous conseille vivement de partager هاد les informations، que ce soit تاع l'immigration، que ce soit تاع خونا جمال، يعني راهو يفيدنا بزاف. Ça fait partie من la culture québécoise، et vu que حنايا اللي هنايا ولا اللي راح يجيو، il faudrait qu'ils s'adaptent، il faudrait qu'ils s'intègrent justement à cette culture québécoise. Il n'y a pas de mal à ça, vu que tout est bénéfique là-dedans. Donc, que ce soit ناكلوا نشربوا ولا ناكلوا sirop d'érable، c'est bénéfique la santé. Que ce soit نخرجوا وليداتنا ونخرجوا la famille، c'est encore plus bénéfique sur le plan social. شكرا لك خويا جمال. Donc bien sûr توجد لنا surprise السمانه الجاية. Surprise تاع ال printemps. Surprise تاع ال printemps، parce que حنا دخلنا في ال printemps، ça y est. On l'espère، on l'espère. مازلنا moins 15، moins 20، donc هذو les prochains jours. مازالت لنا justement rubrique météo. Je conseille vivement الحاج باش يوجد لنا justement une rubrique météo dans le futur parce que c'est très important ici tout marche avec la météo, grâce à la météo justement, grâce aux données météorologiques. OK, donc خلاص يظهر لي la régie قالت لنا بلي خلاص الوقت. لو كان تذكرونا برك تعطيونا الاسامي، خويا ربح ولا خويا احمد يعطينا الاسامي تاع l'équipe باش من نشكرهم على الاقل، parce que اليوم وعدت باللي نشكر l'équipe كاملة اللي راه حاضره معنا. donc عندنا خونا ربح، احمد، زيد اعطينا شوف الاسامي، تشوف امين، ايوا، حمزه، كريم، رابح، سليم، رابح deux fois يتعشى deux fois رابح هذا، جمال، فاروق، لامين. لامين bien sûr هو مول العرس، donc هو مول العرس، هو مول ال bâche، هو اللي جاب العشاء، هو جاب كلش. OK, donc نشكر l'équipe كامله، وان شاء الله نعودكم في ال futur راح تكون عندكم générique carrément وين نافيشيو في ال script tout هاد الكم الهائل من les bénévoles. وهذا كيما نقولوا اقل حاجة نديروها، يعني نرجعوا لهم شوية من l'effort اللي راهم يديروا فيه. ما تنساوش انه dans quelques instants il y aura l'émission l'index et là ça va parler de trucs très sérieux, de trucs très bénéfiques. Ok, donc je vous donne rendez-vous la semaine prochaine, même heure, même station. D'ici là, Zine vous dit ciao, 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 ciao.